patumi ni phai krehini thang achiklo lakha inkoi rahini sarupathar constituency kapardo apar maju Mary Arnamapai Amonduli along Holy Family Parish Karbi Catholic ningkan esek amaipi kapaman pon bangso may along athepi ki en pon lagi Efesius angding pihini angding soner ker ki kroy penapot Arnam ahir jume pen ajoksi nanglitu joklonglo bu athepi en ponsi bangso jai me kitamtang ni phai gap thang achiklo pen pangcheng ponsi pini ni phai krehini an jai nek pajut pon lason si kicheng si arni mate ni phai gap arning kansam por phai ki thompen por phai pho an reception padupon aduntu por phai phora achkim pen por phai troxi lake tirika momonduli atumpen aluhi kangthum padupon aduntu pharla kapangcher lake gurusar joy gabriel aluhi ke deng lake tirikam amonduli amaipu konrong hang ahin pensi dengpon pini kijutsi ani mate ni phai krehini ani ajai mek lake porphai trokra achitim pen porphai troksi adap akardom chengpon puthot adoration ke japon lake sabet lek thepi kartli kangthir gurusar samson teron bible kangthir kaporhi lake japrajan amonduli lapen balipathar amonduli puthot hobha committee amaipu bidya sing bongru ahin pen kachitong dun alohi do anaphan bachini pon jai make along bible quiz competition sitami padopon kijutsi kachepate anong ek pipajer ponsi mesen me epen pajut pon ronga gora pen Lawrence Lekte News 24 Karbiang long